Jotono khulumkha, chini Tripura hani joto lukurokno. Haino hai chwng kisa Tripura hani je political scenario no twiwi kisa chorcha khailainai. Chorcha mane tabuk je chini Tripura hao nuk tongkha, agi je BJP ni against o bachanai, je agi BJP ni against o kok sanai, je BJP no riphrip bunai, je BJP ni gari kasunai, je BJP no chaya hwnai, tini aborokno tini BJP ni yakung tola potop. Belai uanama singsa. Boni bagwi agini kok, agini kok wng tongo. Borokno ta nasildi phu. Nasilkhe nwng bini yakung tola se ma kwlainai phu. Jeswk phano wng tongthung. Boni bagwi nasil tei kwrwi. Boni bagwi tini clear picture. Nwng agi je BJP rokno kasui bukha, je ADC phuru je jonjati program o je gari phainai rokno kasui da bai tankha, wa bai bukha, yok hakha, gari swbaikha. Kintu tini nwng tamo wngkha? Nwng tini tamo wngkha? Tini nwng BJP nogo ma phaikha. Abo simi ya, jephuru Tripura hao Tipra Mothani ohongkar bai, Tipra Mothani jala bai, Tipra Mothani torsa bai, je bubagrani dagimung bai, je TPF no je torturing khaimani, je lam kasui bumani, nogo nogo thangwi humki rwmani, bwtharna hwnwi borok je naitongmani, boni result tini no clear wngkha. Jephru norok Patalkanya no BJP habo hwnwi jebabe norok khuk sitra saka, jebabe khuk nangya saka, jebabe tom abo sajaknai kok kwrwikha. Tini no Patalkanya no sinal hwnkha, ha? Noti hwnkha, check up ni borok rabwi Patalkanya no thwikha hwnwi soklaikha, kaphiklaikha, ha? Kaplaikha, ebo no emon hai khe norok opoman rwkha. Tini aswk se Patalkanya chaya wng tongkha hwnkhe, tini aswk se Patalkanya tini BJP phaimani norok chajakya hwnkhe, norok tini tangwi Patalkanya riphrigwi phai. Norok tini tangwi Patalkanya ni tola o riphrigwi phai. Nokni yago to Tripura o ADC power tongo, tabuk MLA tongo, 13 jona power. Khe norok tangwi tini yago MLA tei MDC tongtwtwi, ADC power tongtwtwi, norok tangwi tini Patalkanya riphrigwi norok tini tangwi BJP join khai. Ha? Tangwi join khai, norok tini o kok tangwi swngya norok bubagrano. Norok tangwi swngya. Norok tangwi swngya. Nokni reason tamo? Bono clear. Je jaga Patalkanya kwrwi, a jaga no rule khaimaya. Je jaga Patalkanya kwrwi norok aro dopha twi maya. Je jaga Patalkanya kwrwi aro motha songchai maya. Tamo hwnkhe Tipra Mothano backing rwnai Patalkanya Jamatia. Je borok nono backing rwnai bono se norok usta rwui lama kasui gari swbaikha, lama kasui tok phirkha, BJP thango hwnwi. Norok tini tangwi Patalkanya no riphrigwi tini tangwi norok BJP ni yago ma phaikha. Tangwi ma phaikha. Tar mane norok Patalkanya ni follower. Norok tabuk Patalkanya ni yakung ma swlaknai. Je agi Patalkanya no thwikha hwnwi kaphiknai rok, cheka rabwi songnai rok, norok tini bini yakung tola ma kwlaikha. Obono Isor rokni bichar. Obo simi ya teibo norokni bichar tongkho. Isor nokno khoma khaiglak. Boni bagwi je jaga tini raikhos hwnai, je jaga tini dophano, dophani yago rang khagwi chai khali thango hwnai, tini tangwi nwng dophano phalwi rwphai BJP ni yago. Aswk si nwng sotyo kubui bai fight khainai, kubui bai tong hwnkhe, dophani bagwi fight khainai hwnkhe, dophano mwthangnai hwnkhe, tini tamungwi nwng kagoj phala chabai swiwi tamungwi tini nwng BJP ni yago phalwi rwphai. O kokno tini tangwi swngya Tipra hani borok lukurok. Tangwi tini bubagrano tini o kokno swngya. Tamungwi norok tini o kokno uttor naiya. Tangwi norok tini chup. Omo nongni khainani odhikar tongo, swngnani odhikar tongo. Tini MP seat kaisa bai tini norokni Tipra Motha phalirjakha. Boni bagwi ang sanai, norokni Tipra Motha 6 mas ni pore joto BJP. Boni bagwi chwng welcome. 6 mas ni pore norok kebo yoglak, joto BJP mangnai. Obo hai je bai nwng poristiti swnam rwkha, nwng tei kunu lama kwrwi. Bo dophano twi maya, bo kunu songothono twi maya, bo ekmatro political business, ekmatro bo political business bagwi se bo Tripura phaio. Jotto bini goponiyo totho sini yago tongo. Norok jeswk sai tongdi, norok jeswk hui tongdi, sini yago tongo. Bubagra, आपको पाताल कन्या को मैडम को बोला था, वो राक्षस है, जो राक्षस वो अभी बीजेपी में है, बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट है स्टेट का। आप बोला था ना, लेकिन आपका जो भाषण दे रहे हैं ना, आपका भाषण हम लोग पाई पाई करके फॉलो करते हैं, क्योंकि आपका जो भाषण में, जो स्पीच में एक चीज़ कमी है। हम लोग सोच लिया, एक वीक पॉइंट है। वो वीक पॉइंट क्या है? आपका दिल में कॉन्फिडेंस नहीं है, इसलिए आप हर भाषण में पाताल कन्या को अटैक करते हो, लेकिन पाताल कन्या को आप डरते हैं। आप जानते हैं पाताल कन्या का पावर, इसलिए आप पाताल कन्या को डरते हैं, इसलिए आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं है उसके साथ लड़ाई करना। बुबागरा, आप पाताल कन्या को मारने के लिए बहुत कोशिश किया था, लेकिन मार नहीं पाया। बहुत आदमी लगाया था, लेकिन कुछ नहीं कर पाया। लेकिन पाताल कन्या के साथ सिर्फ भगवान है, कुछ नहीं है, भगवान है, सिर्फ भगवान है। लेकिन आप लोग, आपका पास पैसा है, पब्लिक है और गवर्नमेंट भी है, एडीसी गवर्नमेंट भी है, लेकिन आप आपका संगठन को पकड़ के रख नहीं पाया। आज बीजेपी के अंदर में आना पड़ा, क्योंकि आप पाताल कन्या का फॉलोअर है, इसलिए आप पाताल कन्या का पीछे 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 आना पड़ा। ये है, पिक्चर क्लियर है। अभी कोई भी आदमी आपके बारे में जानने के लिए कोई तरस नहीं है, सब समझ गया, आपका क्लियर पिक्चर हो गया। लेकिन आप सभी जनजातीय लोग आपको देखने से कोई होता नहीं है, समझ गया। ये बुबागरा कुछ नहीं कर पाएगा हमारा जनजाति के लिए, सिर्फ पॉलिटिकल बिजनेस है, सब समझ लिया। इसलिए आज इस टाइम में आप बीजेपी के पास आना पड़ा एक एमपी सीट के लिए, क्योंकि एमपी बीजेपी के है और यह कैबिनेट में तिपरा मोथा है। ये कैबिनेट में जो तिपरा मोथा है, वो भी 6 मास के अंदर सब बीजेपी होना पड़ेगा। Tipra Mothani joto borok rok no ang koinai, norok kaisa logic norok uansuk naidi. Tini MP khe tangwi BJP wngkha, tini cabinet khe tangwi Tipra Motha wngkha. Boni bagwi norok uansuk di, 6 mas ni pore nwng Tipra Motha tamo wng? Bo se norok uansuk di. Norok jebabe bubagrano mane mwtai no nukma khe nugwi norok mani laikha, belai kaham kok, kintu je jaga norok dukarjak tongo, norok a jaga romna rwngya kho. Salsa norok je Patal Kanya no hamya hwnai rok, salsa norok Patal Kanya bagwi ma uansuknai. Jephuru Patal Kanya choba khai tongphuru norok sao, Patal Kanya nwng tei choba khai nangya, nwng tei dophani bai kaj khai nangya, nwng torturing bai, nwngni je ohongkar bai tini Patal Kanya obo hai situation no sogwikha. Oboni dai sabo Tipra Motha. Oboni dai sabo Tipra Motha. Boni bagwi norok jeswk phano Patal Kanya against kok sadi, nongni uddar wnglak. Karon tamo hwnkhe tabuk sara Tripura hao ekmatro agenda Patal Kanya simi se. Patal Kanya ni bason, Patal Kanya ni mung nai khai nong Tipra Motha o kunu speech kwrwi. Nong Tipra Motha o kunu bason kwrwi. Chwng nuk tong bwle. Je jaga bubagra hwnjaknai, rajbongso hwnjaknai, bo sao, "मैं तिपरासा को प्यार करता हूँ, मेरे लिए नहीं है, मैं तिपरासा के लिए कर रहा हूँ।" Nwng tini jotono Tiprasa bai khai tongkhai, Nwng tini tangwi Patal Kanya no nwng tangwi tini target khai. Nwng tangwi tini target khai. Mane chwngbo saimano. आपका पीछे कोई ना कोई ऐसा बड़ा लीडर होगा, आपका बैकिंग देने वाला, इसलिए आप ऐसा दिमाग में सोच रहा है। चलो, चिंता मत करो, आप जो सोचना है सोचो, लेकिन हम भी समझ गया, आपका पीछे कोई ना कोई बड़ा लीडर होगा। Boni bagwi chwng wanaya, jeswk phano nwng Patal Kanya target khaidi, Patal Kanya aswk tornai. Jeswk phano nwng Patal Kanya tabuk naidi, Patal Kanya aswk saka kanai. Boni bagwi agi je Tipra Mothani dui ek jona tongo. Tar koso. Baksa khe tamo hwnai kompokto ta kompokto. Kompokto life. Borok political simi bo, political sinai bo kunu siya. Or je natural ni je condition bo borok siya. Je khuk phai amo sanai, Patal Kanya sinal, Patal Kanya lachiya, Patal Kanya rang khoi kharchao. Norok tini aswk se Patal Kanya omo hai khe jodi nuk tong khe, norok tini tangwi bubagrani je tongmano nok tangwi kok swngmaya, tangwi nok tini bubagrani kutukmaya. Tangwi norok tini bubagrani against o norok kok sana rwngya, bubagrani bagwi norok tini tamo kok swngya, tamo tini chwng nwng omo hai khe chwngno BJP ni yaphar kwlang hwnwi. O Patal Kanya khai khai chaya, nwng bubagra khe jesma khai khai kaham. Abo bo jaga tongsa. Abo bo boyo swijak tong. Mane bubagra hwnkhe raja rok khe jesma hamya khai tongthung Tripura ha, mane sara ha, o ha saka o. Mane borok hwnkhe hamya khai phano kaham. O Patal Kanya khe kaham khaima phano hamya. Ha? Tei kaisa tongo. Sukthani bubagra wng tongkha. Patal Kanya nai, Patal Kanya mung nai khe bini bason wngya. Bo tei kunu, bini khugo tei kunu bason kwrwi. Patal Kanya ni mung nai khe bini kunu jaga bason kwrwi. Bo se leader pho. Leader hwnkhe ba leader ni kok sadi, leader ni mote kok sadi. Bahai khe development khainai. Bahai khe MDC prosason ko, ADC prosason chaloknai. Omo se sadi. Tam tam sini Tripura ko ADC o tam tam kwrwi tam tam tong. Kwtal kwtal post swlamdi, kwtal kwtal department no sristi khaidi, amo se nini uansukma tong nangnai bele. Para hoi basong khaikhai gora soba bo wngkha Patal Kanya. Hol soba bo wngkha Patal Kanya. Tar mane bongni sago kirima tongo. O Patal Kanya no borok kirima tongo, paiya borok. Tini norok dol pal bai phan bai pai phano, kintu kolom puti norok paiya. Bo se nong porichoi. Boni bagwi nongni Tipra Mothani chairman khud se kirijak tongna bole, khud se kirijago. Confidence kwrwi sago, Patal Kanya bai challenge khainani. Boni bagwi tini BJP o welcome. Je tini kagoj phalsa bai chukti khelaimani, abo joto natok. Abo natok. Borok 4 mas ni swkang no bo planning khaijak. Ahai, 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 ahai khe khaidi hinwi bo planning khaijak. Boni bagwi a din je call phaimani, je Delhi hinwi hwnmani thopsari hinya bo agino kok phaijak, adi dino ang hunger strike khainai, adi dino ang naitok khainai, ang pore ang Delhi phaipainai. Chwngbo saimamle, bo hunger strike kokno khaimaya. Bo 3 ghonta phano chaya tongmaya. Ang challenge khe sao. Adi tamo kha, mobile romkha. Kun phano saya. Sabta tongkha, Delhi jana parega. Delhi thangwi bo se chaya tongnai phu. Seven Star Hotel thang chai tongkha. 4 din. Bo se chaya tongnai phu. Aswk khe sini borokno borok thoki bo. Abo se sini borok rok buji laya. Ari norok oro uansuk nainai ba? Cabinet o khe tangwi Tipra Motha, MP o khe tangwi BJP. Tamsa aro? Mane symbol ka koi problem nahi hai. Symbol ka koi problem nahi hai. Hwnkhe Patal Kanya khe nok tangwi BJP phaimani chajak ya kha sa. No Patal Kanya tangwi chajak ya kha BJP phaimani. Boni bagwi tabuk jotto chini Tipra hani borok bo buji baikha, ang jottono hamya hinya, Chini borok bo tabuk aste aste bujina rwngo, analyze khaina rwngo, boni bagwi chini borok bo tak bujina rwngkha. Obono twiwi chini borok analyze khainai ang bujio, saimano. Jeswk phano norok no thogwi naio, norok oboni susto bichar norok ma uansuknai. Je bubagra sao abono ihingo sikele kintu chwng thwibainai. Suja kok. Boni bagwi chwng to clear saimano bubagrani je songothon twi chalokmani, chwng tamo khai khaiya, chwng to agi saiman tongo, bo songothon twi maya, salsa ma bainai, iko tini o lama thang sokya. Boni bagwi ang khe omo se bono wana sibo. Iya khe bo Amit Shah bai kusu rwjak khna. Salsa swk omo hai je bini nomuna activities nugwi. Iya khe bo salsa swk Amit Shah bai kusu rwjak khna ema tongo ang khai. Je bini personal benefit ni bagwi dophano je leng rwkha, dukhu man rwkha. Tabuk sabo Rajkumari Kirti Devi Singh jisi MP. Omono aswk, omono MP nana bagwi se chini dophano Tiprasa rokno aswk khe leng rwkha, dukhu man rwkha, mokol mukti khilai phunukha. Ha? Omo personally, amo personal benefit se bwle, personal individual benefit. Poribar badi wngkha ta, poribar badi. Rahul Gandhi song hai poribar badi wngkha ta. Boni bagwi chini dopharok sisadi, je agi Patal Kanya hamya, Patal Kanya je hamya hwnai rok, norok tak bichar khaidi, norok uansuk di, jebe norok Patal Kanya no opoman rwkha, je kabra abui soka, thwikha hani kaplaikha, soklaikha, kintu ambai mung sangya, tini Patal Kanya, Patal Kanya jaga no. Kintu nongni o bichar twrwk twrwk norok man tongo. Boni bagwi norokni je birman teibo tongkho. Nongni birman aswk yokya kho. Tamo khe norok kubui leader no siniya. Kaham leader no siniya bagwi nong sago teibo birman tongkho, kwbal birman tongkho. Aswkno dophani bagwi choba khaina hinkhe tini tangwi niral. Tini tangwi niral. Sara India tabuk obono twi oppose khai tongo, kok sai tongo. Nwng tini tangwi niral sa? Nwng tangwi tini niral? O tar kochorok, khaklabwi kok sanairok, o yango sak sak leader hinwi gosinairok. Patal Kanya kaun hai? Ye to leader nahi hai. Hum log isi ko leader nahi manta. A kok sanairok, tini tangwi nok niral sa? Tini tangwi nok niral, mane nok sak sak no kai aswk proud wngjak ta. Are nok tini ba kunu, norok bo tini kunu ya bwle, nok tini kunu kwrwi. Tini Tipra Motha ya, tini Tipra Motha kwrwi khe nok kuma kwrwi. Tipra Motha tai 6 mas pore kai BJP, abo nok tamo nai upai. Abo nok leader nai. Abo nwng sab twi tulnai. Tei kaisa kaisa sao. Patal Kanya ni khorang khe ang khana se muchung ye. Ani no sab khana di khana sai tong ba. Nwng Patal Kanya ni yakung sudor muchung ya bwle. Kok saima khe leader wng ba. Kok sawi khakla buima khe leader wng ba. Buino khorang kotor kotor saima khe leader wng ba. Tini nwng nini nogo, mane, nini yago tini borok tongmani nwng aswk khe khorang siri kok saimano. Salsa jephru nini yago borok kwrwi phuru nwng tamo wngnai upai? Aphuru tamo wngnai nini upai? Jotono in future naisigwi kok sadi. Joto in future naisigwi lama himdi. Kebo sak sakno proud feel khaiwi phan tongo hwnwi kok sadi. A phan kusuya. Nwngbo yak kongnwi, Patal Kanya bo yak kongnwi. Keboni yak kongbrwi ya. Bujikha de? Boni bagwi aswk kebono humki domki ta rwlaidi. Hwnkhe chup aswk tonglak Patal Kanya ni team bo. Abo se kok. Tei kaisa tongo. Lachiya. Aswk social media rogo kutukjakmani. Aswk social media rok khora social media rogo viral wngmani. Bwsa rohoro hwnlaiya sero se. Tobo se lachiya bo. Tobo se Patal Kanya ni mung nai khe bini bus hwnwi ya. Belai mui kothok abo kaisa. Tamo khe bini sago kunu phano botor ta jinis kwrwi. Borokno honor khai kok sanani bini sago kwrwi. Obo se bini porichoi. Ako bini sago tam tongba MDC wngkha aswk se bile kunu kwrwi. Ekmatro buino simi khuk hamya sana aswk se rwngo. O MDC ni. Tabuk khe to EM wngjago kha. Hwnkhe ekjon manyo gono prosasonik level o tongnai. Bini khugo sa atwi bason phaio hwnkhe bo bwswk jotoi dophani kam khaimanai ba. Maya, bong sago ohongkar simi se. Boni bagwi aswk kok saliya, nangkhol tep salainai, haini hai chini Tripura hani joto kha kaham lukurokno paiphaile hamya yaphar aswkno situng. Ang jotono hamya saya, Tripura hani borok rok jotono kaham no, tobe khai bui bai ta thwngjak di aswk si, hambai.